kui enda tavalise koosseisuga , kui väravas alustab number üks Viktoria Vihman , kaitseliinis number 33 Kelly Rosen , number kaks Jessica Uleksin , number 26 vist , kui ma sealt mööda kõndisin , siis kaks , üks oli kindlasti Flora ja teist ma kahjuks tähele ei pannud , aga kaugelt ja see oli ja siin on natukene kindlasti eelis Florale nüüd siit päris hästi , Tammik teeb , keerutab ka seal , aga otse värava . kuigi omavaheline liigamäng Riia SFK-l ja Supernoval jäi ainult 1-0 sel hooajal , aga nüüd Saar on kastis , Saar lööb . nüüd uus olukord juba Floral , Saar on palliga kasti piirimail . sõidab tagasi Rosen ja lööb ise peale ja päris hea kaug- . Õunpuu lükkab ettepoole Lillemäele . Tammik tuleb ka sealt äärelt ülekaalu tekitama . päris hästi siit paneb Lillemäe Tammikule ja Tammik konksutab ja konksutab ja Volkov ja see oli hea tõrje . täna küll ilmselt pallivaldumisprotsent pole 87 nagu pühapäeval päris , aga päris suur on ikkagi nüüd vasakul äärel kombineeritakse Ivanova . ja siit päris ohtlikult ikkagi . peaga Lillemäe ja küll ja veel , et võib-olla siia riietusruumi värava ära lüüa . ja hästi jälle kombineerivad Tammik ja Lillemäe . ja peaga latti ! Tammik . Lillemäe jookseb paremalt , Ivanova jookseb vasakult keskelt , Volkov , Volkovile tulebki sööt . Volkov on palliga karistusalas , sööt keskele veel ja siin on 1-0 . väga hea kontrarünnak pärast Riia karistuslööki . ja neljakesi mindi väga kiiresti sinna Riia kaitseliiniga võidu sportima ja mõne sööduga mängiti väga hästi värav alla Lillemäele , kes siis viib Flora juhtima . poole see lõigati vahelt . aga jah , ei suutnud Riia seda ära kasutada , nüüd päris jõuliselt libistades tuleb ja puhtalt tuleb sisse ja peale löök . tõuke autoriks Arina Ivanova . aga Flora mängib karistuslöögi lähtes , Ender tahab , tahab , ostis Lillemäe ja lööb oma teise ja Flora teise 57. minutil . kui hästi tabas Lillemäe praegu seda õhust lendavat palli . ja nüüd läheb kindlasti Läti satsil raskeks . hästi leiab Toding sealt Tammiku ja Tammik suunab siit edasi kohe Õunpuule ja ja oli lähedal Lillemäe siin praegu kübaratrikile , et kinnud sinna üsna madalale . ja sealt ei ole nii lihtne läbi murda , aga Õunpuu nüüd nüüd ohtlik vale sööt , eksimus ja nüüd on ja Riia parim võimalus , kuldne võimalus . ei jäänud see märkamata , et Bush vastasele jala peale palli klaaris . aga nüüd tuleb jälle Flora , Tammik tsender tahab . ja päris ärevust tekitab see , Lillemäe tõstab ja pall on väravas 82. minutil , kübaratrikk tuleb . Lillemäe 3-0 . ja see oli nendest kolmest väravast no, selle viimase löögi mõttes ka kõige ilusam kindlasti . väga osavalt üle testis . mängu siis meil naiste Balti liiga ülekannetesse väike paus tuleb , sest vaatame nüüd siin ohtlik palliini taha ja tuleb ohtlik löök ja tuleb värav . 88. minutil sai Riia värava kätte ja rikkus ära selle Flora nullimängu . number 23 Diana Suvitra värava lõi . meie kanalist vaadet . Toding nüüd päris jõuliselt see vastase pikali paneb , aga määrustepäraselt , aga sellega on mäng lõppenud . Flora siin päris suurelt domineeris ja 3-1 võitis .